Hmâo lĕ pơblang em mẹ tơ djai yơh, wai črông. Wai črông djai yơh. Đấy. Bơni abih bang ayŏng adơi met wa, plơi pla. Kâo kơ pap abih bang tơ ih, mơnit anai gơmơi hmâo mơnit mông. Dua ayŏng adơi gơmơi kiăng yit lĕ biă. Lu biă mă mă tơlơi pơhing anai lĕ, mơi mơđung mơ̆ng guah anai. Samơ̆ guah anai lĕ tơlơi kơ pap, lu gun bruă met wa. Tơlơi yit lĕ, kơ tơlơi mơđung yan phang anai. Yơh. Ta ƀuh lu ta tơlơi gun tak, đa bruă anai, đa bruă adih. Tơngan anai ƀah klah anai. Anŭn tơlơi mơi dŏ quay camera anai lĕ yua ñu ƀu djăp ôh, yua anŭn ƀu sang, đa đa, đa ƀơdah. Anŭn anai mơi hmâo črông sai biă, kơ tơlơi yit lĕ yua dah lu ayŏng adơi dŏ čruk jơlan. Mrô sa tơlơi čruk jơlan kơ ƀuh tơpul anai lĕ tơpul adih, tơpul adih, tơpul adih. Samơ̆ brơi ih thâo ană ƀing ƀôn sang ah. Bruă tơpul ñu ƀu thâo mơtlaih ană ƀôn sang ôh. Bruă tơpul ñu ƀu thâo djru kơ ană tring ôh. Bruă ană ƀôn sang gum gôp ñu thâo tlaih ƀôn sang yơh. Anŭn mơi dŏ pơ Thái mơi ƀuh lu ta. Wơ̆t pơ Mi kar kaĭ dêh. Yơh, yơh. Wơ̆t Việt Nam kar kaĭ. Việt Nam ih ƀuh mơ̆. Tui cộng sản hmâo pha ră cộng sản. Cộng sản lĕ hiư̆m pă, ñu hơnai hiư̆m pă. Đaŏ lu tơlơi đaŏ mơ̆n. Lĕ dơ̆ng đảng lu đảng mơ̆n. Lu đảng kơ đảng tơpul ñu đảng tơpul tơlơi đaŏ kơ tơlơi đảng, đa đaŏ Baptist anai, đa đaŏ Cơ Đốc nhân anai, đa đaŏ Phật giáo anai, đaŏ lu ta tơlơi đaŏ. Samơ̆ abih bang bruă kơ brơi tơ ih anăm lăng tơlơi anŭn ôh, brơi tơ ih lăng ha sang ih dih. Bruă kơ đĭ čar hmâo pha ră lĕ mơ̆n. Yơh, yơh. Anŭn mơi kiăng tlaih čun dua ayŏng adơi gơmơi anai lĕ brơi ta thâo lăng kơ ană ƀôn sang ta đôč, ta anăm lăng mơnuih ling kah, mơnuih ling kah ñu lu tơlơi. Lu bruă, lu anăn, lu tring. Samơ̆ brơi ta lăng sa, ta hlơi lĕ, ta či mơnuih ană ƀôn sang, mơnuih pô phŭn lŏn ala. Anŭn mơi dŏ anih ta ƀôn kơbưi anai lĕ, mơi ƀuh lu ta kơ tơlơi lông lăng, ƀôdah tơlơi wơ̆t ayŏng adơi mơi dŏ pơ Thái mơsĕ. Lu mơnuih čruk jơlan. Mơ̆ arăng lĕ čih anăn ôh, ñăp čih anăn lah. Mơ̆ arăng pơit rup, ñăp pơit rup lah. Ƀuh anai klei mơ̆ prăk, ñăp pơ anai čruk. Ƀuh arăng ngă Facebook anai, ñăp Facebook mơ̆. Ƀuh arăng ngă TikTok, ñăp TikTok mơ̆. Ñu ƀu thâo dŏ kơ̆t quyền lợi kơ. Đa đa lĕ. Ƀu khĭn ƀuh ƀô̆ mơta tơ, mơ̆ Facebook ƀơ̆ng prăk lĕ. Ƀuh yơh. Ƀuh pih yơh. Tơ ngă Facebook mơ̆ ană ƀôn sang ta dŏ pơ Việt Nam, dŏ pơ Mi kar kaĭ, dŏ pơ Thái kar kaĭ, ană ƀôn sang čri pê ta. Mơ̆ lĕ ƀơ̆ng prăk anai hŏ. Ƀô̆ anet, ƀô̆ prŏng ƀuh pih yơh. Anet prŏng mơ̆ng wang. Ƀuh pih yơh. Mơ̆ lĕ ƀu kơ bruă lŏn čar, ƀuh, ƀuh, ñu lĕ hơi ƀuh rup ñu. Dah. Ih ƀuh yơh. Yua tơ anŭn yơh tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang plơi pla ta. Mơi kiăng pơñă grăp hrơi. Brơi tơ ih abih bang bruă brơi ih thâo krăn. Anăm lĕ luh kơ anăm plư. Ta hơdip lŏn ala anai djơ̆ yơh. Ta mă kah ta hmâo. Hyu kah ta thâo. Rơkâo kah ta hmư̆. Samơ̆ ta ƀu kiăng rơkâo kơ bruă lŏn čar. Rơkâo dih ñu rơkâo. Ñu rơkâo prăk. Rơkâo kơ ñu rơkâo, kiăng mục sư. Rơkâo kơ ñu rơkâo, rơkâo pơđĭ kơ ñu pô, kiăng hiam klă đôč. Yơh, yơh. Samơ̆ bruă ƀôn sang ƀu thâo. Anŭn yơh tui mơ̆n anai lĕ dua ayŏng adơi gơmơi lĕ mơguah ƀap ƀap, tlam ƀap ƀap. Lu bruă gơmơi yơh lĕ, abih bang bruă kơjăp ană ƀôn sang. Hrơi anai ta ƀuh laih, tui kơ đảng cộng sản Việt Nam hơnai ñu rŭng ƀu mă. Yơh lĕ. Anŭn ană ƀôn sang ta ih thâo mơ̆ ñu rŭng, kơ̆t lĕ ñu rŭng. Ñu rŭng hơnai Cuba. Lui laih. Cuba ih phŭn ñu anai yơh. Lah. Cuba yơh kơnang kơ ñu. Ñu kơnang Cuba, Cuba hă, ayŏng adơi đôč, anh em ruột thịt yơh ñu lĕ. Cuba ngủ, Việt Nam thức ñu lĕ, Việt Nam thức, Cuba ngủ. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh hơnai hiư̆m pă, hơnai lĕ ñu či bang kơ Trung Quốc, Trung Quốc kiăng ngă kơ ñu mơ̆n. Lah. Ñu bang kơ Campuchia, Campuchia hil mơ̆ kơ ñu. Yua sô kŭt mŏk anŭn. Ră anai lĕ ñu bang, ñu bang kơ Mi. Ƀu bang kơ Mi anŭn, Mi nao kơ tơlơi keh, kơ tơlơi phiăn mơ̆n. Lah. Anŭn anai tui hơmơi, hơnai gơmơi sem lăng truyền thông báo chí, hơnai lĕ mơi hmư̆, mơi thâo, hơnai Iran, lư laih. Laih dơ̆ng mơni pơnăp lŏn čar ƀai, tŭ juă tơlơi đaŏ, lŏn čar anŭn, arăng či tui mă khua kơ ñu pô. Yơh laih. Mrô sa kơ ông Tô Lâm, ƀu yơh. Phạm Minh Chính, ƀing ñu. Phạm Minh Chính, tơpul tơ ñu tăm yơh. Tơpul. Anŭn anai tơ ih ƀuh dêh, ih ruai, ih ruai kơ ană ƀôn sang. Pơ mơ̆ng anai pơnăp tŭng pham ta pơkŏn, ană ƀôn sang plơi anai plơi adih. Lŏn ala ta, tui ih ƀuh ană ƀôn sang ta kiăng mơ̆. Lu mơnuih anai dŏ bơni kơ Yuan. Pơ lŏn rơngai lĕ mơak kơ tih hiư̆m pă lĕ. Ƀing dŏ bơni kơ Yuan, dŏ kiăng mă bruă kơ Yuan, kiăng dŏ hăng Yuan anŭn lĕ. Arăng blơi arăng klei rơngai hiư̆m pă ih mĭn tơ ñu. Ih pơblang ană ƀôn sang. Bơni ayŏng adơi ƀôn sang, ayŏng adơi kơ mơ̆ng brơi krăp rem mơ̆ng. Mơ̆ng tui ayŏng adơi ƀôn sang. Yua brơi lĕ, yua brơi kơ ană plơi pla ƀôn sang mơta. Brơi yua kơ Yuan. Yuan ñu lĕ mơ̆, hăng kơ lơ sa kŏ khơi. Yơh, yơh. Tơdah mơ̆ Yuan mơ̆ kơ thâo brơi ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ Yuan anai mơ̆ kơ brơi anŭn brơi kơ Yuan. Brơi ƀôn sang thâo brơi weh. Thâo kŏ kreng ñu pơmĭn, thâo kŏ kreng ñu ƀuh. Thâo đuaĭ weh. Kơ tơlơi Yuan ngă kơ ƀôn sang plơi pla. Ƀing ta tơlơi anai pơrai lŏn ala abih yua kơ Yuan. Lŏn sang kơtŭk ƀu hmâo, mă ngă ta ƀu hmâo. Đĭ dih ƀơ̆ng lĕ ƀing mă, mă krư̆, mă pơdjai, tơlơi Yuan ngă. Anŭn kơ brơi kơ tơlơi kơ hmâo. Kơ brơi kơ tơlơi ayŏng tơña mơ̆ng blung, tơlơi đaŏ. Yua tơlơi đaŏ, yua kơ anŭn. Ñu anai Yuan ta, hiam ta mơ̆ng đưm đă rai hlâo ta đaŏ Ơi Adai laih. Tơm Yuan anai mơ̆ng mơnŏ anai ñu lĕ đaŏ miền Nam, miền Nam lĕ ñu tŏ ơ. Kơ hiam tơlơi đaŏ ta mơ̆ng đưm đă rai hlâo ñu mă krư̆ mă čăm mă čem pơwar ih. Ƀing ih đăm lĕ ƀut kơ ñu ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi ƀuh đah. Anai ñu laĭ, anai ñu laĭ. Hĭ anai ñu tao lu tơlơi đaŏ anŭn, čang ană ƀôn sang pơlĕ ană plơi pla ƀôn sang ta. Ƀu ƀing pơđaŏ ñu ƀu jak eo, ƀu ƀing kơ đaŏ ñu mă mơgô. Mă pơkĭ. Ƀing ñu ta bơngă pơkĭ anŭn, ñu mă krư̆, mă čăm, mă piêng. Tơlơi đaŏ mơgô Yuan. Yuan kơ čŏk, čeh tơlơi brơi kơđi, čeh tơlơi brơi, tơlơi soh kơ ta. Đăm hmư̆ ñu. Anai ñu laĭ, anai ñu laĭ. Anŭn lŏ, ñu laĭ thun hơpă rai pă ñu laĭ, lŏ yŭng mă anăn ñu. Ñu laĭ Krist ya čang trŭn lŏ laih. Yuan ƀlŏr anai ayŏng adơi ƀôn sang. Krist ƀlŏr Yuan anai anai. Lĕ lĕ anai lĕ, lĕ anŭn lĕ dih lĕ. Pơ anai čơreh ƀe ta anai anai. Đa mŭt đing kơnŏ Yuan yơh. Mŭt ngă kơnŏ Yuan anai yơh, jing ngă mục sư anŭn yơh, pơkră plư ană plơi pla ƀôn sang. Hơđŏh tui pơ čang kơ ñu, tlưh hrŏm mơ̆ng ñu. Nao tơm ñu. Čang, nao čô ñu čang đŏh ƀe ană plơi pla ƀôn sang yơh. Anai jing lŏn prŏng ayŏng adơi ƀôn sang. Anai ñu laĭ. Ƀăng jang hung yơh. Ƀăng jang hung yơh anŭn. Ƀăng jang anai anŭn, čong dua mơ̆ng tŏ čô mơi kơ. Yuan lĕ tuyên truyền, ƀing ih tuyên truyền tŏ mơi lĕ. Ƀing ih mơi kơ lĕ đaŏ chống phá nhà nước, ih lĕ chống phá mơ̆n. Đêga, Đêga mơ̆n lĕ. Đêga lĕ, Đêga mơ̆n. Pơ anai kơ mơi kơ, hơi lĕ kơ mơi kơ, mơi kơ đaŏ, đaŏ kơ Ơi Adai mơ̆n, hơi lĕ kơ mơi kơ chống phá anai dih. Pơ Yêsu kơ đưm lŏ, kơ thâo pơsuaih mơnuih. Arăng djai kơ thâo pơhơdip, anai mă păng mă pơdjai kơ lĕ. Lĕ kơ soh mơ̆n anŭn. Tơ kơ hơdip ƀing kơ ih lĕ ôh yơh. Anai ăt mơsĕ mơ̆n ta ƀôn sang. Tam anai pô lŏn. Arăng thâo. Arăng phat pơkơđi tơdah lĕ, gih gah lĕ, kơ tơl pôn kơ. Arăng thâo, arăng phat pơkơđi. Ñu anai dŏ lŏn ala ta. Arăng ƀuh, arăng thâo. Ai kơ ñu dŏ ñu mơnao. Tơ arăng pơmŭt danh sách đen lĕ, ñu tơ ƀôn sang. Theo dõi đặc biệt lĕ. Anŭn tal sa. Pơ tal dua tơlơi djŏp lĕ. Ƀôn sang ta dŏ ngă kơnŏ Yuan. Asâo Yuan thun ƀai lŏn lơngit liêm hăk ti. Rơdeh arăng kra lŏn ala. Pă čang nao. Pơră anŭn. Ñu mưn mă ñu pô, thâo ñu pô. Dua tlâo lĕ lĕ, ñu đa čôm Yêsu, lĕ mơ̆ng anŭn anai ngă. Ñu anai rŏt kuai ñu anŭn. Anai ăt mơsĕ mơ̆n. Thun ƀai rai pă lŏn lơngit liêm hăk ti. Lĕ ñu nao, pơ arăng ƀuh abih, ƀôn sang thâo abih anai. Bruă ñu čô kơ bruă ñu ngă anai. Ngă kriăk anai, ngă bruă pơsa anai, ngă bruă pơhuiăn anai. Ñu mlâo. Ñu mlâo, mơ̆ng anŭn anai ngă lĕ. Ñu tơ thun ƀai rai pă theng, tơ ƀuh sa čô dơ̆ng anŭn. Cộng sản anŭn mơ̆ dơ̆ng, tơ thơ rai dih. Anai ñu ƀuh mĭn ñu ƀuh rơngot ta. Met wa ayŏng adơi ƀôn sang lĕ mơ̆ng kơ ñu anai. Anŭn ƀuh yơh. Tơlơi djai mŭt ñu tal dua anŭn. Tơlơi kơ ƀuh tơm kơ thơr kơ ƀôn sang đăm mơ̆ ôh. Brơi ih jum tơi, đơ weh ĕp ƀôn sang plơi pla ih. Čŏk brơi ngă hma čem ƀôn sang ih. Tơm blang brơi git gem ană plơi pla ih, đĭ prŏng. Mơ̆ tơlơi suaih pral, gum gôp, gum djru, čang ba. Ană pơm ĕp anai, yua kơ Yuan rŏh mă ih pơm ĕp mơ̆. Pơm ĕp mơ̆ mơnat pơm hel dơ̆ng ta. Ñu lĕ anŭn ƀiă, ih pơm ĕp pơm anai mơ̆. Anai kĕ đom thun blang ta yơh, ană čreh ta. Tơdang Yuan. Tơdang Yuan kơ ƀuh. Yuan mă lŏn lŏn ta dŭm trăm héc. Yuan tuh anŭn miền Bắc ñu dŭm rơbâo rơbăn, dŏ lŏn ta, ta ƀuh hơdih anŭn. Ta pơm pơm kĕ, pơm lŏn, pơm anai, pơm ngă anŭn ta yơh. Ƀuh Yuan pơhĭ tlao anai. Yuan anŭn jŭ mrĕ yang ta ƀôn sang. Yuan pơm čôt ñu. Ta lĕ jŭ mrĕ ñu ngă kơ ta čang pơm truh pơm kĕ čang ta. Ih đăm mơ̆ ñu ôh. Lĕ ih thâo ih khan, ih thâo ih đaŏ. Čang ih mơ̆ tui tơlơi anŭn. Tơlơi anai rơngot kơ ană ƀôn sang ƀôn ta. Tui ih jum tui, anŭn kơ ƀuh yơh. Ôkê, bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa ih mơ̆ leh. Dua ayŏng adơi kơmơi mơ̆ mơtă brơi ƀôn sang. Yua dah tui mơ̆ sem dlăng ƀơi dŏ anih ta ƀôn kơmơi anŭn grŏk brơi mơ̆. Mơ̆ hmâo brơi lơi dlăng ôh. Brơi mơ̆ ôh kơ sem dlăng, tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang, plơi pla dih. Ƀing ih anăm pơmĭn ôh, ayŏng adơi ƀôn sang, mơi dŏ pơtač, mơi ƀu thâo ôh kơ bruă mơ̆ng ngă, ƀơi anih lŏn čar Đêga ta dih, tơpơngư ta dih, ƀơi Việt Nam dih, mơi thâo. Ră anai mơi tơ mă bruă anai lu, ană ƀôn sang ta, pơit brơi kơ tơlơi pơhưl. Pơit lĕ tơlơi ană ƀôn sang ană ta dih. Mă lŏn ala, leh dơ̆ng kơ tơlơi đaŏ, tơlơi juă tơlơi, ƀing pôl met wa khŏm tuan, mă bruă hma anai hma dih, tŭ čư̆ čan, mơi thâo abih bang. Ƀu djơ̆ mơi ƀu thâo ôh. Mơi ƀu pô, ƀu djơ̆ nao săm tŭng ta mơi, mơi ƀuh. Yua anŭn mơi tŭ ngă bruă anŭn lĕ, tơdah bruă mơi ngă ƀu djơ̆. Arăng prai ta sui dih. Ơi Adai ƀu brơi mơi dŏ đŭng nanao dih. Yua bruă djơ̆ yơh. Ñu dŏ đŭng brơi ih ƀuh nanao. Mơi hmâo tơlơi tui. Abih bang bruă hơdră Ơi Adai sui lăng tui. Tơdah mơi mă bruă hăng tơlơi mplăm ƀlŏr mă. Pơčeh, čeh ƀlŏr, čeh mplư cộng sản, jing bruă anai lĕ rup, anai yơh. Anai mơi mơdah hiư̆m pă. Kơnuk kơna lŏn ala Đêga ta djel kơ Yuan mă. Met wa khŏm tuan plơi pla ta djel kơ Yuan djai. Pơ mơi đuaĭ pơ anai yua đuaĭ yua kơ lĕ, mơi đuaĭ yua kơ mă lŏn ala, mơi đuaĭ kiăng tơlơi rơngai, mơi đuaĭ kiăng kơ hmâo tơlơi rơngai, tơlơi tơlă đaŏ ta pô hmâo pô lĕ tơčŏ ôh, anŭn mơi đuaĭ. Mơi ƀuh tơƀai mơi mơdah anŭn, yua anŭn anai bruă anai yơh, ñu dŏ hlŏng lar. Yuan hơnai ñu tui plư pơmă, ayŏng adơi ƀing ta. Kiăng pơpih pang Dega ta mŭt tơ ñu. Leh ană mơ̆ng tơña ta, lĕ lu tơ ñu, ñu git gai pih pang. Samơ̆ mơi ƀu kiăng tơ anŭn. Anŭn ih sem lăng mơ̆ng thŭn 2026 anai. Samơ̆ tơlơi truh lui. Mơ̆n, hê, ih lăng sĕ ƀu dưi ôh. Sĕ ƀu thâo krăn ôh. Khŏng phang, hmâo yah jan. Mĕt wa. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free kiăng jưh tơ anŭn, hmâo mơnit mông tơ ayŏng adơi kơmơi, mơtă mơtăn, hăng tơlơi ih lĕ krăp tơ mông. Rơkâo kơ ană ƀôn sang ta anăm tŭ ai. Anăm rŭng răng, leh anăm ngă ayăt tơdruă. Anăm lĕ lu kơ Yuan plư ôh. Brơi ih tŭ čang kơ bruă lŏn čar.